once again. Hai semua. Hari ini kami punya aktiviti gaur simin. Saya rasa ini aktiviti gaur simin kami sudah dalam tiga kali sudah saya buat. Tapi hari ini saya mau buat satu video lagi yang lagi jelas sikit. Tadi kami sudah buat sikit dan sekarang adalah yang terakhir. Dan walaupun kami tiada cuti PKP hari ini berbeza daripada yang sebelumnya. Jadi apapun aktiviti kami yang special, saya rasa saya akan buat video. Dan sekarang ini saya menuju ke kawasan pembuatan simen. Dan saya akan tunjukkan kamu mereka menggaur simen, termasuk saya. Jom. Yang special hari ini ada bapak saya, tukang gaur simen. Itu bapak saya sama mama saya. ada CCTV di sana, tapi saya tidak peduli. Yang penting saya kerja. Hari ini sebenarnya kami buat seminar ini untuk buat tempat letak bunga, memandangkan di bawah dia itu kan tanah, jadi kami mau buat dia apa, kami mau kasih lapis dia simen supaya itu tanah tidak terhakis, supaya lebih selesa dan pasu-pasu pun sentiasa bersih yang ini. Yang ini tadi saya yang kasih rata macam ni. Kita buat macam ni supaya ini bunga kita mau letak sana dan kita tengok dorang gaur simen balik. Makasih goyang kamera. Nah, nah. Tutup. Tutup pakai tu. Itu yang masak kan, kasih masuk sana, kasih turun sana yang ada air mengalir. Ini. Sudah. Mau buat kerja begini, action pun susah. Hantam saja. Simen masih karas lagi. Kalau masih jadi capek sikit lagi. Oh, kena hujan lah ini. Silakan. Pikir kena hujannya ni. Begitu panas betul. Tu ni. Sana, sana, sana. Tu ni, lubang-lubang. Lubang. Ni, ni, ni. Siap sudah. Kami siap sudah, dan sekarang kami masih bersih-bersih sudah. Kami sudah siap, sekarang kami mau kasih bersih sudah. Lepas buat kerja, mesti kasih bersih. Ini kami punya collection. Hai semua, kerja kami sudah selesai, kami sudah kasih bersih dan sekarang saya boleh duduk-duduk bercakap di terakhir video ini. Hari ini saya punya video tentang, apa, gaur simin dan juga apa nama yang begini-begini, saya tidak tahu, yang penting buat. Dan saya rasa video saya buat simin ini sudah tiga kali, tapi kali ini saya rasa perfect sebab saya dapat buat video dari awal dan sampai akhir, dan saya sedang membuat video saya. Sebelum ini saya tidak puas hati sebab yang first tu saya belum pandai, yang kedua pun masih belum pandai, yang ketiga bolehlah. Dan kerja kami sudah selesai, cuaca pun hari ini macam awal mau hujan, tidak pastilah sebab ramalan cuaca hari ini pun macam ada yang tidak bagus saya bilang, tapi kita berdoa saja yang baik-baik hari ini. Dan kawan-kawan semua, sampai di sini saja video saya pada hari ini. Dan kita jumpa lagi di video yang seterusnya. Apakah video saya selepas ini? Adakah aktiviti lasak ataupun menyanyi, esei, apa-apa sajalah. Yang penting video. Bye-bye.